Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti bigin nanga a kraka fu sma di e du sport nanga orga di abi anu na ini sport. Disi sa de taki moni sa de fu kisi fu NAMKU te a e go abra representi Sranan na dorosei kondre poti Sranan a tapu a karta. 16 sma na ini Kawna kisi papira taki den kan knapu a sei kukrubasi boriman a tapu wan fasi di fiti. A skoro disi den teki 5 dei langa nanga prisiri den du en, èn den sa du san den mu du noya so. A syatu skoro disi ben de wan stinga fu a ministeria fu TCT makandra nanga a Suriname Tourisme and Hospitality Trainings Center. Now den abi a primisi fu go knapu a sei boriman, meki wi howpu taki den no naki kapalasi, noso den sa yere boriman tongo. Sranan na a di fu feifi kondre noya so na ini a kribisi kontren di abi wan sistema di e naki dyendyen te wan nyun sortu droga kon na ini wi kondre, den e kari en early warning system. Difrenti sma nanga orga di abi fu du nanga naki dyendyen te son sani e psa de na ini a wroko sistema disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.